roedd y ddwy ohonom yn hollol gytun bod y wobr gyntaf a choron Eisteddfod Dinbach yn mynd i hiwmor tywyll, ffraethineb a gwreiddioldeb, llenor eiddfed a chryfftus, wnaeth ein tywys ar daith wallgo a gwahanol. Llongyfarchiadau mawr i pysgodyn aur. Digon amser y Twm yn jocos iawn yn y gynulleidfa. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti. A rhowch gymeradwyaeth fyddarol hefyd os gwelwch yn dda. Yr holl ffordd i Barcelona, i Elaine Roberts, a ddath yn drydydd. Ac i Osian Wyn Jones a ddath yn ail. Gwych clywed y fath gefnogaeth. Daw Twm Ebsworth o Lanwnen, ger Llanbedr Pont Steffan. Fe gafodd ei addysg yn Ysgol Gynradd Llanwnen ac Ysgol Bro Pedr, cyn graddio ym Mhrifysgol Aberystwyth ym maes theatr a ffilm. Mae bellach yn fyfyriwr ôl-radd yn adran y Gymraeg ag astudiaethau Celtedd yno, ac yn ddiolchgar iawn i Eirig Salisbury am ei gefnogaeth. Hoffai Twm ddiolch i'w gyn athrawon am ei hysbrydoliaeth a'i cefnogaeth, ac yn arbennig i Mrs Delor James, cyn benneth y Gymraeg ym Mro Pedr am ei hanogaeth gyson. Hoffai Twm ddiolch i'w holl deulu a'i ffrindiau am ei cyfeillgarwch, ei hamynedd a'i cefnogaeth, ac yn arbennig i lleicu i gariad, i fam, i dad a'i frawd Guto. Mae'r goron hardd eleni yn rhyddedig gan Gymdeithas Gymraeg Dimbych ac wedi llunio'n gain gan y gemydd Ann Catrin Evans o Gaernarfon. Mi oedd plethu tirlun amaethyddol Dimbych a dathliadau canmlwyddiant yr Urdd o fewn y goron yn bwysig iawn iddi, a diolch i'r rhoddwyr a'r gwneithurwyr hefyd. A nawr, mae'n bleser llwyr gyda fi i gyflwyno'r goron yma i Twm Ebsworth, prif lenor Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd, Sir Ddimbych 2022. Rwy'n ben môr, rwy'n ben. I'll give it a try,